Vieux, c'est-à-dire, ur s-txeddem ara, ur s-txeddem ara les acides neɣ ayen akk. فيها شانس 30 اورو. انت تعمل امي، تعرف تعمل انت؟ واش تخدم؟ نخدم لروحي برك. تخدم روحك؟ اه. لا، الله يبارك. معليش، قلت لك لا، معليش. انا على بالي، ايه، معليش، على بالي عندك جريدة ولا؟ لا، الجريدة نتاعي. هذا ما كان. الزيت وكذا. تمنت. يسينا هذا شو؟ زيت تيدك. 25000، 25000. تروح ضد السلطة. معليش، كي تصور؟ خدمة في يوتيوب، ها؟ Ad txedmeḍ YouTube. Tzemreḍ ad txedmeḍ s ddud dagi, xmi-tt anda. Eh, bien sûr, ad d-tiniḍ d acu-tt la société-nwen. Voilà, aql-ak tceggeɛ tura ara. Amek? Ak sriḥ, sriḥ. Awa, ad sriḥeɣ. Eh, sriḥ kan. Sriḥ akka. Ah. Ttmektayeɣ-d tamurt imi ara leḥḥuɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Afdayem i k-nniɣ, ad sriḥ, ceggeɛ-ak direct ar tmurt. Wallah, ar tmurt. Ḥeqq Rebbi, s-tiniḍ deg ufuzzel i leḥḥuɣ. D rriḥ ufuzzel, neɣ xaṭi? Tidek. Nekkni qqar-as afuzzel. Voilà. Yak maɛlic ad nṣewwer? Eh oui. D anebdu, eh? Acḥal i teswa yiwet? Ulac ma ad d-renseigner. Lemḍella-yagi-nni 170000 i d-yenna. D lɛali. Xaḍen, xaḍen. Ansa tt-id-tawim wakini akkit? منين تجيبوه كاع هذا؟ من السوق. ها؟ من السوق. اه، من السوق تعاودوا تبيعوا. Oui، هذا مليح. إيه. 120000. Yewwet-ik ubeḥri. Ah, nqus idrimen. Truḥ-d ma ɣ-d-tefkem kra. I lbaraka. Kunwi teẓẓum ad d-yali akkagi, yak? Umbeɛd acḥal yeswa wakini? 800 dinars. 800 dinars. Framboisier. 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 Tzemreḍ ad txedmeḍ deg balcon? Un pot ameqqran. Ha? Un pot ameqqran. Un pot ameqqran ad txedmeḍ. Waḥed 20 kilos n wakal. Umbeɛd ad k-id-yettaǧǧa, akkagi. Ad k-id-yettaǧǧa. D acu, au bout de 4 ans, ḥaǧa ilaq ad tesɛuḍ wakal. Ay, axaṭer d tamɣur bezzaf. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wala, wala. Nezmer ad nxedm kra. Framboisier. Maɛlic ad t-nesraḥ diɣen. Amek i s-qqaren? Montferratus. La marque Univers. Ad k-id-ṣewwreɣ, maɛlic? Ad dduɣ. Ad txedmeḍ YouTube, ah? Donc, Montferratus, aywa. C'est la marque Univers. Eh, anda tt-txeddmem? Tala Ɛetman. Tala Ɛetman, xyar nnas, dagi, lǧiran-nneɣ, dagi, c'est juste à côté. C'est juste à côté, Montferratus, dagi, waqila ar seččiɣ. D gma i yi-t-id-yewwin. Ɛǧeb-ik? Ah, yeɛǧeb-iyi, bien sûr. Kan yewwi-yi-t-id i Remḍan. Hada Montferratus. Ah. Acḥal i yiwet tinna tebwaṭ? C'est des prix promotionnels. Tesɛiḍ les boîtes-nni 30000, les barquettes-agi meqqren 40000. Tameqqrant-ina, tameqqrant. Tameqqrant-ina-ki. Timdewwar. Talemmast-nni dewwar 30000. La, tesɛiḍ 15000, 20000. D kunwi i t-ixeddmen waki, yak? Huilerie Ayt Ɛellal Idurar. Anda d-iṣbeḥ Ayt Ɛellal? Uqbu, deg la zone industrielle. Ssneɣ-t, ssneɣ-t, At Uqbu. Ah, oui. At Uqbu, d iḍulan-i. Xyar nnas. Bien. C'est bien. Voilà, nexdem-awen-id une petite visite, ncallah ad wen-teɛǧeb. Aṭas ur d-nfilm ara akkit, ha? Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yellan, ma tebɣam ad d-truḥem ad tẓurem d akini. Tanemmirt, ar tufat.